Lui prong rơngiă hrơi. Boh lui ƀuh ia čan rơtu, ƀuh ƀuh angin pă ƀuh ngă ia ha. Lui mơta prong preng. Pơmĭn pơkă hia, ia ta pơkă ruh, ia abih bang dưi rai truh. Ƀu abih bang ơi, brơi ta yua rơnŭk rơnua. Sa brơi kơmơi tơlơi adôh, tơdloh tơlơi suang, tŭm yang hrơi glăm. Anăm hăn glai ôh yŏng ơi, brơi ta ngui sui biă. Brơi ta biă gah glai, ta yua pai gê, pô sa ñu ngăn. Dăm kơ ƀu bral, hơjăn kơtal dăm kơ ƀu khăp nao. Kâo khăp kơ adơi, 100 khul čư̆, dăm kơ ƀu rơngiao, 1000 pơlâo ia, dăm kơ ƀu găn. Sa rơbăn jơlan hŏng wĕ, dăm kơ ƀu truh. Kâo khăp kơ adơi, tơdang adơi jing phŭn kâo ƀuăn kâo jing ngă akha, tơdang adơi jing hla kâo jing bơnga, adơi jing ia kâo jing čŏk. Čŏk ia anŭn pơlir rơnâo. Kiăng laĭ tơlơi khăp dua kơ ñu, hlŏng lar amăng tơlơi hơdip amăng sang anŏ. Ƀu thâo pơblah, ƀu thâo rơngiă dơ̆ng tah. Lĕ tơ̆ng abih bang jing adơi ƀing ta rai čơruh laih hĭ, kiăng mơak hơi mơi tơlơi khăp dua kơ ñu. Lĕ ñum ia bia, ia mih, ƀôdah ia blang. Brơi ƀing ta kring bŏ bĕ čŏk ƀing ta, lĕ tơ̆ng mơak hơi mơi tơlơi khăp tơ̆ng čô mơ̆ bia. Bây giờ xin mời cô dâu chú rể trở về với trung tâm sân khấu tình yêu. Đối diện với nhau, cùng nhau đan tay nhau bơi. Pơkla bŏ nao rai, hrŏm hơbĭt pơsuăk ñan, pơsuăk ñan kiăng kơ ñum ia tơpai tơlơi khăp. Mơ̆ bia ñum čơpô tơm jông ñum čơpô, mơ̆ kơ jŏk mơ̆ng sa kơ pơkla mơ̆ hă. Nào, bắt đầu. Một, hai, ba. Xin chúc mừng. Lần nữa, cho phép Blick là người dẫn chương trình mang phép thưa lời cho tất cả quý vị. Kính chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc, tình duyên mặn đến đầu bạc răng long. Cho đến lúc nào lưng còng má hóp, lóp nga lóp ngóp vẫn còn mãi thương yêu nhau. Čă tui tơlơi čuăn anai Jrai ƀai ƀing ta lu wơ̆t amăng hrơi ƀơ̆ng huă ƀing ta čuăn hmâo gơnam hmâo món quà kiăng tặng brơi tơlơi khăp dua kơ ñu ih. Mông anai pha brơi kơ adơi tơña bla phung wang hmâo hlơi ƀing hăng gơnam. Rơkâo kơ sa čô adơi adih. Ƀơi ao Jrai, ƀăn Jrai hăng bơnai yơh mơ̆ ih. Amăng tơngan, ña ba gơnam, anŭn jing tơlơi mơak prong prin kiăng mơak hơi mơi tơlơi khăp tơ̆ng čô mơ̆ bia. Bơni kơ ih lu. Rơkâo kơ jing adơi ƀing ta mơ̆ng rŏng dơ̆ng, hlơi hmâo gơnam ƀing ta ba rơbeh pơjơl tơlơi khăp anai. Gơnam anai, ƀing ta hmâo hăng đeh sar ñu jing gơnam biă tĕk hơjơ̆ hơjă biă mă ih. Samơ̆ hăng tơlơi khăp, gơnam anai rơjă rơjim prong prin biă mă. Pơala kơ tơm čô mơ̆ bia. Bơni kơ ơi yă amĭ ama neh wa met nong ayŏng adơi. Git gơ̆ nơmơi đơkơi lui bruă rơngiă hrơi rai čruh. Hăng gơnam dơ̆ng mơak hơi mơi tơlơi khăp dua kơ ñu. Hăng tơlơi bơni, yua pơphan lu biă mă. Dah hmâo dơ̆ng ƀing, ayŏng adơi ƀing ta dah hmâo hlơi hăng gơnam kiăng mơak hơi mơi tơlơi khăp dua kơ ñu ƀing. Vâng ạ, và một lần nữa cho phép Blick mặc họ, mặc phép hỏi tất cả quý vị còn ai còn món quà để dành tặng cho cô dâu chú rể được không ạ? Lần nữa thay lời cho cô dâu chú rể, chân thành cảm ơn ông bà, cha mẹ, người thân đã dành thời gian và gọc quý báu đến chung vui để có những món quà đầy yêu thương dành tặng cho cô dâu chú rể trong ngày cưới. Còn bây giờ xin mời cô dâu chú rể cùng nhau trở về với toàn thể quý vị khách quý để nhận lời chúc. Xin được chụp một hình lưu niệm cùng với toàn thể quý vị đã và đang hiện diện trong buổi tiệc hôm nay. Xin mời. Đây, hai bên là tí nữa dâu, bố mẹ hai bên. Rồi, anh chị cứ khui nước ra.